todos modos. Lo mismo que ese mapa de Europa dulce y optimista, donde todavía existe el Imperio Austrohúngaro. Tenía usted que haberme conocido cuando la guerra. ¿La de África? No, la austrohúngara. Darme lo mío, que yo tengo un estreno esta noche. Ahora, ¿estrenáis hoy lo del idilio austrohúngaro? ¡No! ¡No, austrohúngaro! Fue en la batalla de Jutlandia, estoy seguro. Me lo va a decir a mí que he leído la historia de Blas Pivalier. Fue el año que se perdió el Imperio Austrohúngaro. ¡Arturo! Concretamente, todo lo que usted sepa del Imperio Austrohúngaro. ¿El Imperio Austrohúngaro? Imperio Austrohúngaro. En la caseta número 33, el Frente de Liberación Austrohúngaro. El dinero es mío, la maquinaria chatarra, los tanques chatarra. Si esto es de la Marina Austrohúngara. Mire, soldaditos de plomo. Una compañía de lanceros del Imperio Austrohúngaro. Nos quieren espectáculo, pero sin pasar por taquilla. Ya sabe, los excomunistas son tan devotos, están como locos por volver al Imperio Austrohúngaro. Abans, la caballería, una cosa tan gallarda, heroica. En el Imperio Austrohúngaro. Aliarse con una zorra húngara. ¡Austríaco! ¡Falso! Interpretará el bonito vals que lleva por título Suspiros Austrohúngaros. ¿Qué le parece? Modelo extraplano. Buena línea, con mucha capacidad. Material austrohúngaro. En estos momentos se encuentra nuestra sección de librería los autores Hidalgo y Hernández Cés firmando ejemplares de su obra El último austrohúngaro. Canta algo para el señor. Que la vida no se diga. ¡Cafilete Austrohúngaro! ¡Toma! ¡Cores! Oye, que no veáis a Ramona porque tiene las manos muy largas. Pareces un general austrohúngaro. ¿De verdad quieres bailar? ¿Por qué no?